Begitu. Acaranya. Halo guys, kita akan berangkat ke rumah makan apa? Rumah makan apa namanya? Kambing. Kambing. Kita mau makan kambing hari ini ya. Ke rumah makan kambing. Terus ikuti ya. حي على الصلاة. Romantis. Romantis. Pihak belakang, Pak. Wih, ada juga nih, spray.